Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota, pamorahok kita, di pangaradiota di jamita, tu pertangyangan, songoni di jamita, tu parmingguon siganuk minggu. Di video naing patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, pamorahok kita, taringot tu jamita, di hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024, jala jamita dihita ima sian surat ni Apostel Paulus tu si Timoteus di 2 Timoteus bindu 4 ayat sada sahat rodi ayat 5. 2 Timoteus bindu 4 ayat sada sahat rodi ayat 5. Amanginang duk takas hujahahami turpuhi jalahu pahusor-husor hami, oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na berjulu gabeni ingot tiki lahoman jakon aka parhalado situa di tonga-tonga ni huriai hea sinukun tu sahalak ebado amang nunga siap amang ba nunga bi amang jalan nungarade amang songot dia non songon ulaunya ka songot parhalado songot situa ke depan ba maridai si mamang jolo di cakom majo nanasida bah dang boy nian alus marnida di si alai di sada pihak muse sinukun baru amang ngarade amang dialusi ada ngamang ditunda majo bah ai bahasa ai moluh pikiri maul ni tugas ni parhala doon anon dung di jakoni ba gabe dang sanggupi ba gabe roha tamandok asal na parhala dudui jadi ba muluboi amang mundur maju au bah opinian alus naso sitong naso pas naso denggan dua alus sinak ini sa sitong na dinang mandalani learning 2 tahun dang pas be alusi alus sa sitong na ikot sidohonon na nunga be amang hu parade diriku nasa na tolap hau laho dijakon di tonga-tonga ni huriai nunga hu parade be sudi kemampuan potensi songon dia na adong di diriku nasa na boi hu ula alai akana mangihut namar pardomuan tu ulau ni debatama namar goygoyhon jala debatama namanut Tuhon. Nungahu parade diriku, nasa na tolap ni gogokku, alai di luar ni naso tolap ni gogokku, naso boy tarulahonau, hupasaha ma tu debata. Oman yan alus di aka naung learning, naung marsiajar 2 tahun rupani ala di dokdo di pangaradion diri laho makobasi di joro ni debata makobasi ruas ni huria dang gogota si pangasahonota alai pangurupion nasian debatado alai tong ikon patu duhonota jala bahenota do nasa na tolap pita marhite segala potensi yang ada marhite nasa na adong na dihita nasa gogota nasa hamaloota na makap kam saluhut nai ikon tetap do kepasrahan pangurupion sian debata. Di surat ni si Apostel Paulus napa 2 honon tu si Timoteus ditogihon ibana do akaruas ni huria tarlumobi si Timoteus na manguluhon huriai asa mangingot panjauon ni debata di bagasan Kristus Jesus. Molo porsea naung rap mate dohot mangulu do rap dohot ibana. Asa takas taingot rupani didok di bindu 2 ayat 10 sada haposan do hataon anggo dongan na dohita tu hamatean dongan nama nang tu hanguluan. Damar lapatan molo taha porsiai do ibana nunga gabe mian hita di bagasan ibana jala nunga gabe margogo hita di bagasan ibana
Ingoton ni saluhut akan porsea doi satu hubungan yang unik ataupun suatu relasi yang unik antara orang percaya dengan Tuhan di dalam Yesus Kristus, telah menjadi satu dalam artian kita berada di dalam Dia. Nunga gabe di bagasan ibana hita jalaha gogo onna lehononna mangurupi hita. Alani dang boy mabiar manang tahutan laho makatahon barita naulii alai dokdo di bindusada ayat pitu ay dilehon debatado tuhita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangarajayon diri, dada tondi hatahuton. Asa diingot akan porsea terlumobi si Timoteus na manguluhon ruas ni huriai. Asa marhiteima ibana lamargogo mangulahon panjowon nasahat tu ibana. Ala iko godangdo siadopan ni ibana tantangan seturut perkembangan zaman hombartu lomo ni rohani jolmai mubaubado hagiotna jala ditogihot portibiodo asa gabe dihalomohon akka jolmai hagiot ni portibion. Tu portibi namu baubai manakin di bagasan sude hagiot suara naro sian portibion laho manugihon dao sian Yesus Kristus akana porsiai laho manegai ha porsionina sida laho pa ramuton akka barita nauli taringot tu silangi tu sima si Timoteus di jou jala di lehon Apostol Paulus sada semangat tu ibana asa margugu ibana. Dijoloni debata dohot Kristus Yesus namanguhumi aka namangolu dohot namate huatindakon nang hapataronna nang harajaonna jami tahon hatai hajongjokon ditiki na une nang naso une pitsang paingot apoi marhite-hite nasalambas niroha dohot pamodayon. Borhat pasahat tontona ni debata. Dengan keyakinan Tuhan menyertai. Ay ibana do naung manju jalanunga miak kita di bagasan ibana. Hagugoon na siyan ibana. Lehonon na laho makatahon barita nauli. Ay naroma tikina dang tertahan halak disi. Poda akan atikosi alai mangihuton hisap-hisap sadiri ma alapon nasida pangajari napagiok-giokon pinggol nasida. Tantangan semakin berat. Lamaul ma laho marbarita nauli. Ganup zaman, ganup partikian, tantangan berbeda-beda. Hamauloni lam toktong rupani meningkat. Lam tabba hobartu perkembangan zaman. Alai dang boy so jala dang boy ma biar aka parbarita nauli. Alanakin dang toddi hata hutod dilehon. Toddi na olo makatidakon hata ni debatado. Toddi na margugo patuduhon huaso ni debatado. Toddi hagogoon, toddi haholongon, toddi pangarajayo diri. Patuduhon ngulu nasitong diadopan di debata asa gabe role model. Role model asa gabe sitiruon tu torop jolma. Memang napuso dope anggo si Timoteus. Alai saya ditonahon si Paulus do tu ibana. Alai anggoho sandok unang mabuk roham. Taon mana jahati rado tima natama ulaon ni parbarita nauli sahat ula tohonan mi. Sahat ula tohonan mi. Masalah persoalan besar dalam teks kita ini adalah persoalan waktu. Seturut perkembangan waktu
maka tantangan-tantangan itu pun berkembang menjadi lebih sulit, dan lebih sulit. Karena waktu demi waktu keinginan manusia berubah-ubah. Kondisi terlebih zaman sekarang tidak bisa diprediksi, unpredictable. Alai di tengah-tengah ni portibi nabu-mabu mauma di jauh hita toktong manuarahon. Sahat ula tohonami dang persatokinan berarti dang satokin dang dalam paruh waktu tertentu alai sahat ula tohonon mi sampai pada masa akhir ni panjowoni tuhita atong alani partikian nalilingomma gabelam maholma tugason gabelam maolma panjowonon alani partikian nalilingomma ikon toktong dijo benget manahan sustainable, bertahan terus, tidak sementara tetapi terus menerus. Gudang do naringgas marbarita nauli alai dipartikiani namu bauba, maka semangat penginjilan itu pun berbeda. Banyak orang yang dengan rajin mengabarkan firman Tuhan, menjadi role model pada periode tertentu, menjadi contoh, menjadi dapat ditiru, dapat berbuat hal-hal yang benar dalam para waktu tertentu. Tetapi banyak juga yang menyerah di tengah jalan, tidak bertahan hingga ke akhir, tidak bertahan hingga waktu yang ditentukan dan waktu yang panjang. Maka yang terpenting adalah ajakan untuk melihat waktu yang panjang ini sahat ula tohonami. Tusima upikir hami di jauh akka namarhubas di bagas juru akka parhaladu nang akka ruas ni huria asa manoktong sahat rodi ujungna marbarita nauli ditiki naune dohot nasoune. Jadi sepertinya hal yang paling penting di sini adalah bagaimana mengisi waktu hari demi hari, minggu demi minggu, tahun demi tahun untuk tetap terus setia, tetap terus menyaksikan kebenaran, tetap terus memberitakan firman Tuhan hingga pada masa akhir dari kehidupan itu sendiri.